Тыуған илгә һөйүү тәрбияләү өсөн китап уҡыу, интернет видеояҙмалары ғына етмәй. Ошо уй менән Фатима Мостафина исемендәге 20-нче ҡала башҡорт гимназияһының 7-нче А класы уҡыусылары класс етәксеһе Илмира Салауат ҡыҙы Хәсәнова етәкселегендә шәп сара уҙғарҙы. Был байрамға улар алдан ныҡлап әҙерләнгән. Һәр уҡыусы үҙенең атаһы, олатаһы йәки әрмелә хеҙмәт иткән, йә һуғышта булған туғаны хаҡында белешеп, яҙып, уларҙың фоторәсемдәрен табып, кейгән кейемдәрен, пилотка фуражкаларҙы алып килгән ине. Һәр парта үҙенсәлекле һәм бер-береһенә оҡшамаған. Һәр экспонат үҙе үк тарих һөйләгән кеүек. Ысын һуғыш касафаттарын күргән батырҙарҙы үҫмерҙәр осрашыуға тупланы. Беҙҙең бөгөн Герой парты байрамы булды. Минең олатайым Хажғали Алламорат улы, бына уның фотоһы. Был боронғо фото түгел, был яңы фото, беҙ үҙебеҙ эшләнек. Һәм уның ҡустыһы Хажмөхәмәт олатай. Әлеге ике олатайым да минең юҡ, әммә мин уларҙы иҫләйем. Мин олатайҙарыма оҡшап батыр булғы килә, һәм кәрәк булһа, мин үҙемдең тыуған еремде яҡлаясаҡмын. Ҡыҙҙар, егеттәр класташтары һөйләүен йотлоғоп тыңланы. Һуғышты үҙ елкәһендә татып ҡайтҡан батырҙар тарихына хайран ҡалып ултырҙы. Минең олатайым Чехословакияла хеҙмәт итте. Бына беренсе һүрәттәр фотоальбомына һаҡланған. Был фотоальбомды беҙ үҙебеҙ эшләнек, сөнки минең олатайым хәҙер алда һәм беҙ үҙебеҙ фотоларҙы яңыртып эшләгән һәм Ҡыҙҙар, егеттәр, һуғышта, әрмелә булып ҡайтҡан яугирҙәр һеҙҙең ғаиләлә лә барҙыр. Тыуған ил һаҡсыларын хөрмәт итегеҙ, улар хаҡында онотмағыҙ. Мөмкинселек булғанда, уларҙы саҡырып, рухлы, матур саралар уҙғарып, һөйләшегеҙ, хөрмәт итегеҙ. Рәзилә Салауатова, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.